Kiɛn cäŋ kɛn ɛ gua̱a̱th köör. Kä te mɛn tekɛ rɛy wurɛ. Kɛ ɣöö kuoth ɛmɛ kuoth mi gua̱a̱ a ba lat cieŋ kɛl a te mɛn ɛ mi gua̱a̱ ɛn ɣöö kuoth ɛmɛ kuoth döör mi cɔal i̱ döör nuääri. Ɛ jɛn ŋuɔ̱t mɛn kɔ mi dap kɛ mi cär kɛ wal ɛmɛn. Lär kuoth lär yɛ tɛ̈th luaac kɔn i̱ cäŋ kɛl cop kɛ mal. Kä nɛy diaal yɛn nyiema diaal ti muckun tieynikiɛn jiɛɛn ɛ kuoth cukni yɛ kɔk ɛ jiɛn kɛn ɛ kui̱ dhɔaran kɛ ɣöö gaŋ kɛn döör. Ram mi cändä la tɛ̈th luaac ram mi te kui̱ ja̱a̱n mi wëë li̱w ala ja̱ŋ. Biɛ wä la̱r buɔɔr tɛ̈th luaac ala ja̱ŋ buɔɔr tɔ̱ kɛn biɛ wä la̱r tɛ̈th luaac tɛnä. Mi wëë li̱w ala ja̱ŋ mi wëë li̱w ala tɛ̈t kui̱c ɛmɛ kɛnɛ parɔm biɛ wä la̱r tɛ̈th luaac kɛ wëë li̱w ku kui̱ tɛ̈t. I̱ yɔm wä kui̱c ɛmɛ kɔn gaat ki̱i̱r biɛ wä la̱r ŋɔk tɛ̈th luaac kɛ wëë li̱w kui̱ ŋɔk ci nɛy bi la̱r tɛ̈th luaac kɔn nuäärä. Dee jiɔn ɛmɔ mi bi naŋ kärɔɔdu kɛɛl. Mi kuäär malä kɔn ja cop kɛ cäŋ ɛmɛ wal ber kɛ maran Kuɔth Nhial ci lɔcdä tɛth nyiŋ gaat kɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ kɛ yɛ rɛpɛ. Mi Kuoth cuŋni kɔn ja cop kɛ cäŋ ɛmɛ lär Kuoth tɛ̈th luaac. Lär Kuoth tɛ̈th luaac ɛ rɛpɛ rɔɔdɛ. Kɛ ti̱ti̱ kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kä kuäär malä. Ɛn tiɛɛk mi gɔaa mi ci thiec pan kä ci lɔc tɛth ɛ gaat kä ti ciɛ loc dhɔl da̱ŋ rɛw. Ɛlɛ kɛl ɛ nyal kɛl ɛ dhöl. Mi la gɔaa lɔ̱ŋ ɛ la kɔn nɛ kɔn nuääri kɛ ɣöö kɔn ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Sudan nhɔk kɔn ɛ. Kɔn kuan na comment kɛ thoŋ nuäärä. Bi Sudan bɛ kulɛ gɔaa kä lar ji̱ Mɛrkɛ mɛ tɛ̈th luaac lɔ̱ŋ tiɛn nhɔk ɛn ɣöö ba la̱t ɛmɛ ba la̱t. Tëë wun mi cɔal i̱ Doctor Gaŋ tëë thi̱n. Cɛ la̱t mi di̱i̱t cɛ la̱t ɣöö bi thok nuäärä mɛ bɛ ben kɛl Doctor Gaŋ ɛ Kuɔth Nhial puɔth ɛ gatdä. Ɛ lɔcdä la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lam lem ni gua̱a̱r rɛy döör nuääri kɛ ɣöö jɛn ɛ pi̱w cɛ tëëkä ba lo̱c jiäk ɛ kar gan kɔn ba la̱t mëëdan ɛ Doctor Gaŋ. Kɛnɛ cieŋ mi cɔal i̱ Nyayɔk Gatdɛŋ. Kɛ wun mi cɔal i̱ Muthɛ Dɔyak. Kɛ yɛn nɛ kɔ diaal Nuer community kɛɛliw tekä Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ Canada. Cia la̱t mi gɔaa cia la̱t. Bi Kuäär Yecu Kritho bɛ yiëk jek thi̱n. Ɛ tämɛ mi ji̱n wi̱i̱ kä gɔɔk gi̱l la thok Nuäärä cua jek i̱ yap bi nɛnɛ bi cu wä luɔ̱ny ni jɛ. Kuɛ la gɔɔy mi ni̱ni. Dee nɛ yɛ puɔth wec gɔ̱a̱r. Dee yɛn ɛ la tɛ̈th luaac yɛn Nuäär diaali. Ɛ cäŋ ka̱n ciöötkun kuɛl kɛl kɛɛli ɛ cɔal i̱ ciööt tha̱a̱ŋ nath. Nhɔakä yɛ kɛ lɔcdä mi di̱i̱t ɛ ciɛ nhök lɛc. Man Nyabur Jiök nhɔakä yɛ kɛ lɔcdä mi di̱i̱t. Tɛth gatdä mi ci jiök cɛ wä kä Nathɛr. Kuël a rɛy wec mi cɔal i̱ Malɔw. Ɛ jɛn i̱ ci jiök cɛ kɔn dap kɛ gat kɛl tin ŋa̱c jɛ. Tëë nyatdä mi ci nyɔk ɛ jiök buɔ̱n ɣöö ci jiök yɛ kɔn dap kɛ gat kɛl. Gat kɛ nyuuth mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛn tin ni ɛ future kä kɔn. Ba ŋäc mëëdan ɛ ɣöö mëë ci man dɔɔŋ, ala man Nyabur Jiök mëë cɛ thiec. Ɛ mɛ dhɔran bä dee wec bä gul jiök ɛ dap kɛ gat kɛl tin. Kuɛ a gɔɔydɛ lɛ nɛn. Nɛn ɛ gɔɔy Kuɔthdan. Mi rɛwdɛ ɣän ci lɔcdä tɛth kɛ dhɔl tekä Libya, dhɔl tekä Morocco, dhɔl tekä Tunis. Nyiɛ gat kä nhɔakä yɛ kɛ nhökdä mi thuɔ̱k pa̱ny. Ɛn tiɛm mi la kɔc kɛ lɔcdä kɛ yɛ. Kä ca wä kɛn ciöt kɔ mi gɛ nɛy kɛ jɛ ɛ jalam ni kɛn a nhök wä kɛn ti diaal ba la ri ciötkiɛn. Kɛ yɛn te yɛ rɛy dɔaar. Dee raan ciöt yi gɛr ɛ pi̱c kɛ ɣöö ti rɛy dɔaar ti thi̱n ɔni. Kä yɛn nyiɛ ŋɔt diaal ɛ te dee wec nyiɛ gat kä ciöt mi ca da̱a̱ bi muɔɔr kɛn ɛ guur ɛ ciöt mi gɔaa lɔ̱ŋ ciën ciötdä mi ciötdä cua lɛ Nyabilɛ Kɔŋ. Cua lɛ Nyabilɛ Kɔŋ ɛ ji̱n ciötdä. Ɛ la ciötdä mɛmɛ cia bi nɛn ɛ cua lɛ mual diaal ɛ ciöt mi ca ŋä poth kɛ jɛ Kuɔth Nhial. Mëë ca ben cakɛ ciötdä mɛ cakɛ cieŋ mi cua lɛ Mɛri Nyatɛɛr Yiec tiɛ kä Australia. Kɛ la gua̱ndan liak ɛlɔ̱ŋ ɛ di̱t jɛn muc i̱ Kuoth ɛ ka̱n mëë ɛn kuay mi ram mi cieŋ wi̱i̱dan mëëdan ca muc ciöt ɛn gat mi tɔ̱ la ŋa̱c cual kɛ Mɛri mi ro̱o̱t kɛ jɔw dee a thɔ̱ɔ̱dɛ. Kɛn baŋ ti Kuoth Nhial ɛ ka̱m mëë ŋuɔ̱t ɛ la gat mi tɔ̱r. Rɛy wecda kä jiäk mɛr. Liak ɛ gɔɔy Kuɔth Nhial ni kɛ gat ɛmɛ cä dɔ̱ŋ. Mi ran a lar ɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ Kuoth mi rɛl nɛy ɛ, Kuoth mi rɛl nɛy kɔn kärɔ̱da. Mɛ dämandan i̱ yɛn a nɛn i̱ cɔal i̱ Jim Dhuɔk Dɔr Col ɛ kɛn kuay kɔ. Mëëdan. Tiɛkɛ dit mi ni a kɛn mëëdan la kɔn ca nɛy jiök ɛn ɣöö i̱ yɛn a yɛn nyiŋ diaal kɛ 1990, kɛ 1994. Ala kɔn in ɛ ɣöö rɛy wecda mi cɔal i̱ Lueel ɛ gua̱ndan. Ca wä te na nɛy ci nɛ jiɛn a wä kä Kurmith mi na kulu jɔk Kurmith a wä te luak ɛ ba buth. Ram mɛ käm nɛy mëëdan ɛ wut i̱ cɔal i̱ Jɔ̱ɔ̱n Cuɔl Kɔŋ kɛnɛ wut mi dɔ̱diɛn. Ci ciötdɛ cä la pa̱r wec bä la tiɛm i̱ yɔk. Kuäärä mëëdan ɛ käm nɛy ɛ Martha. Ala Martha bä ciötdɛ bä tiɛm i̱ yɔk bä ci ciötdɛ cä pa̱r wec jɛn ti kɛ di̱t tɛmɛ däk ɛ nath ɛ rɛn. Ɛnɔnɔ. Ala wä kɔn Canɛ jiɔn ɣöö yɛn cia bi jiɛn cia bi wä dee wec. Ca luak ca kɛ la wä luak Kuɔth ala wä bo̱th kɛ jɛ. Cualɛ Nyakuɔth Wuɔl, cualɛ Nyakuɔth Wuɔl, Martha Nyakuɔth Wuɔl, jɛn bo̱th amɛ bo̱th ni, jɛn kuäär amɛ di. Ɛ la gua̱a̱th mɔ mi ci nɛ jiɛn ɛn ɛ Kuɔth Nhial, kuën ɛ luaak Kuɔth Nhial, kuën ɛ luaak Kuɔth, kuën ɛ lɛ guth. Ɛn ɣɔk dɔɔndan ɛ gua̱n ca mi di̱i̱t. Cɛ nɛy rɔ ŋi̱eec kɛ diit ami ni a wee bi nɛy ɣɔth kɔn guɔ̱ɔ̱r ɛmɛni wëë kä luɛl kam ni köl kɔr ɣɔ̱k. Te nɛy luaak ni rɛc a ci nɛy munda kä kɔn derec ci nɛy derec ci nɛy derec ci nɛy derec. Mi ci nɛy munda ci nɛy derec ni kɛɛliw. Ci nɛy wee cal diaal gɔw kɛ cɛ la kɛl mɛ kam kɛ nyigiw ɣöö wun mi cual nyigiw lun. Dhara kä jek mɛt la jɛn wi̱nɛ yu kɛt wi̱nɛ diet nɔmɔ kuɔ gam cin. Bi nɛy ɣɔth kɔn guɔ̱ɔ̱r amäni wëë kä luɛl kam ni köl kɔr ɣɔ̱k. Ala gua̱a̱th mɔ cua nɛy yiɛn thi̱n. Kä mëë da̱a̱ lɛ nɛy kɛ kɛ gaat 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 kä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi la nhɔakä ni ɣöö mëë da̱a̱ dhɔn nuääri nyɛ diaal ɛ kɛnɛ jäl kɛɛl inɛnɛ. Mëë da̱a̱ dhɔn nuääri wuni diaal ɛ kɛnɛ jäl kɛɛl inɛnɛ. Jäl kɛɛl kua lo̱k ɛ tämɛ ka wa̱a̱ni kɛ ɣöö mi ci gaat däŋ nuäär da̱ŋ rɛw kiɛn diɔ̱k nɛn bi ka wa̱a̱ni ci wä lät kɛn mi jiääk kɛ ɣöö mi ci Kuoth Nhial ɛ ca kɔn ɛn jäl kɛɛl ɣöö bi kɔn ɛ jäl kɛɛl. Kɛn a nɛn kä yɛ bä te yɛn nyiɛn kä kɛmni kä bidio ni kun kɔn kɛ bidio ni ti gɔw. Ɛ la dee la tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn mama mual diaal kɔn caŋä kuɛn gua̱a̱m mi gua̱a̱ kɛn cä dap gua̱a̱m mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ kä caŋä dap gua̱a̱m mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Dhɔn nuääri ni mɛ ram lo̱k ɛ cäŋ kɛl bɛ go̱o̱ri ɣöö jɛn i̱ cɛ ka̱a̱n nuääri ci cɛ dɔp. Yɛn ɛ kɔ diaal. Yɛn ɛ kä South Sudan. Dee yɛn ɛ nɛn ɛ kä ŋa̱r ɛ pay ŋa̱r gua̱a̱m ɛ gaat Kiir. Ɛ la Gambɛl mi da̱a̱n ɛ Kuɔth Nhial jɛn ɛ duŋdan kɔn diaal kɔn gaat nuääri kä ŋuan ni kä Bentiu bä nɔ Pa̱a̱n Gak. Kɛn dee wut mi cɔal Lat Diɔt i̱ yan dee la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ, ala jɔl Lat Diɔt i̱ yan mi yɛn i̱ guic yɛn ɛ Kuɔth Nhial ɛ Muthɛ kä nɛy kɔn ji̱ käny. Lat Diɔt i̱ yan ɛ Muthɛ kä nɛy kä kɔn nɛy diaal ɛ kɔn tëë cɛ nöŋ dɔɔr. Kɛ Muthɛ mɛ dan ca jiök ɛn ɣöö ɛn gaat Yithriɛl ti̱ti̱ ɛ wec bikɛ naŋ thi̱n. Mi naŋ kä Egypt. Ɛmɛ kɔn bä ca ni jiök ɛ Lat Diɔt i̱ yan ɛn ɣöö ɛn ti ɛ gua̱a̱m bi yɛ naŋ thi̱n. Lat Diɔt gua̱a̱c cɛ ni nöŋ thi̱n cɛ ni nöŋ gua̱a̱m mi gua̱a̱. Kɛnɛ ciekdɛ ni Nyaguɛɛc. Dɔr ɛmɔ mëë dan ɛ jäl kɔn ɛ kɛ buɔ̱m Nua̱r, ɛ buɔ̱m Nua̱r mëë jäl kɔn ɛ dɔr. Ɛ buɔ̱m Nua̱r. Kä nɛnɛ Kiir ɛ bä kɔn ɛ ben jiɛth. Wath ŋo̱o̱k ɛ la lat kɛm tiɛ mi cual i̱ wath ŋo̱o̱k. Yɛn nyiŋ bɛ̈ɛl ɣän bi gua̱a̱th ben kä ɣän ben yɛl ɛn a lath ɛ tiekdan tëë cä ŋa̱c ɛ ŋuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈ bäkɛ lat yɛ bä yɛn gaat kä bi yɛl ɛ wa̱l lät gaatkun. Tëëkɛ dit mini a kɛn mɛ dan ɛ kɔn nyɛl a wa mɛr kɛm mɛ cɛ ri̱i̱ŋ a yɛl yɛl a wecda. Cua ka̱ny ni duɛɛl cua maar wä guil cua war gak thi̱n. Rɛy nyal a wee ɣöö nyuur kä mal jiöŋ ni gan nyɛ ŋak mal kä bi guil. Ɛ pan mini a pan ɛmɛ kɔn nyɛr kɛn cɛ ben tuɔɔk. Ɛ la Nuɛr puɔ̱nyɛ jɛn thieekä kɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ gaatkä. Ɛn ɛ a pan mëëdan mëë ɛ kɔn nyɛr ɛ mi cɛr kɛn mäni. Kä cɛ ben tuɔɔk ca nɛy ben kuɛn kä mɛr kɛm. La ji̱ a kuɛn kä Aprika ram mi ci ŋäc. Bɛ warɛgak bɛ gɔ̱a̱r ɛn göön ɛ nyaŋ ɣöö ŋakɛ jɛn bä kuɛn ɛnɛ. Kä bɛ jiɛɛn bɛ wä ni gua̱a̱th te cɔwdɛ thi̱n. Ɛn ci di̱t ɛmɛ. Mɛr kɛm mɛ la ri̱ŋ mɛ dan wi̱c nath ɛn ci gua̱a̱thdɛ cɛ ben ala thuɔ̱k. Dee nyiee ma diaal ɛ yi̱t ɛ baŋ koc cakɛ kuɛn kä mɛr kɛmɛ kɛ pat ɛ kɔn a pat dee yɛ la tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔdɛ kä dee do̱r mi cual ɛ do̱r Nuäärä dee la tɛ̈th lɔaac bä rɛp rɔɔdɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth cäŋ ɛ kɛl ɛn ci kɔn ja cop kɔn ɛ kɛ mal. Ner ɛ maari diaal kä Bentiu, ner ɛ gua̱a̱ri diaal kä Bentiu, ner ɛ dec in bo̱r, dec malä, dec in rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ, ner ɛ jɛ kɛ liw kä Bentiu. Ner ɛ maari diaal kä Pa̱a̱n Gak, ner ɛ gua̱a̱ri diaal kä Pa̱a̱n Gak, ner ɛ dec in bo̱r, dec malä, dec in rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth i̱ gatdä kɛ cäŋ kɛl ko̱ canɛ cop kɛ mal. Ner ɛ maari diaal kä Lɔw Nuäär, ner ɛ gua̱a̱ri diaal kä Lɔw Nuäär, ner ɛ gaatkä diaal kä Lɔw Nuäär, ner ɛ Nyabuɔ̱r Jiök, ner ɛ dec malä, dec in rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ, jiɛn go̱o̱ni kä tin gɔw, gaatkä malä. Ner ɛ gaatkä diaal, ner ɛ gua̱a̱ri diaal kä Ji̱käny, ner ɛ malä diaal kä Ji̱käny. Ner ɛ gaat ma diaal ɛ Ji̱käny kɛɛliw, ner ɛ dec in bo̱r, ner ɛ Nyabuɔ̱r Jiök, ner ɛ dec malä, ner ɛ jɛ kɛ lɔcdä mi di̱t gaatkä malä, canɛ cäŋ kɛl, canɛ cop kɛ mal. Kuoth Nhial puɔth yɛ dhɔl. Mɛ la ŋän a lar ɣän man dec in bo̱r, man dec in bo̱r ɛ thuɔ̱k gaat kä bi Kuoth Nhial ɛ duɔth yiey. Kä mɛ Nuɛrä ka̱n thi̱n ka̱n palä. Kuoth cuŋnɛ mɔ cɔl kɛnɛ kɛ wär kɛnɛ cäŋ ni rɛ wä Kuoth Nhial ɛ guic ni gaat kɔ lɛɛr kɛ waŋ malä. Gaat kä bi mal jiäk bän. Cäŋ ɛ ni ɛ däm ŋuɔ̱t wun ɛ ca lar ɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛn ben kä thiec jɛn. Kɛ ɣöö cɛ dual kɛ juey. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ dhɔɔl ɛ guilɛ kä thiec jɛn. Kuoth in caŋ nhial kɛnɛ piny bɛ dhɔl ɛ guilɛ kä thiec jɛn. Ɛ cäŋ cɛ raan dee biɛɛt inɛnɛ palun, palun yɛn ji̱ palä. Palun yɛn ɛ Kuɔth Nhial. Yual ëë ci yual kɛ wun Nuäärä di̱i̱t Nuäärä. Tëë la yual ɛ ba duɔ̱ɔ̱r ɛ ba luäŋ. Bi gaatkun bɛ raar kä thiec jɛn gaat kä kɛ ciöt Kuɔth. Dhɔl gaat kä bia bä raar. Ɛ banɛ jiɛk ɛ te nɛmɛ mi nhɔk Kuoth cuŋ ni jɛ. Kuoth in ciɛ lar ɣöö bia ciec ɛ kɛ ciötdɛ bä lät kä yɛ gaat kä bia bä ni raar. Ɛ puɔ̱th nhial tekɛ cäŋ ɛ kɛl in cia cop kɛ mal kä thiec jɛn. Mɛn ɛ gua̱ndan ɛ gat mɛ car. Ɛ Kuoth Nhial puɔ̱th cäŋ kɛl i̱ cia cop rɛy thiec jɛn ɛ. ciɛ kɔn ɛn ni kuac luaac Kuɔth Nhial kɛnɛ Kuoth Jinuɔ̱ɔ̱p. Ɛ go̱r kɔn ɛ kɛl ɛ thil dual cua go̱r ɛ gaat Jinuɔ̱ɔ̱p diaal. Ɛ thil ɛ bɛl. Kä walɛ ca ben jɛ ɣöö thil mi dee Nuɛri ɛ jäk thi̱n. Ɛ Kuoth Nhial liak rɔɔdɛ. Ɛn mama mual diaal tiɛ kɛ warɛgak mi ca gua̱a̱r män Nuɛri duni ɣöö ciɛ jɛn gua̱a̱r ɛ tekɛ ko̱ ci thaak la̱t ɛ cɛ cop ɛ jiɛɛn. Tiɛ gat kɔn i̱ ciɛ go̱r ɛ ɣöö kɛn bikɛ ben kɛɛr ɛ gui̱c mi cɔal i̱ Addis Ababa. Ci kɛn ku lar ɣöö man ni kɔn ti la ruac kä media dee kɛn ku la te jɔɔr di. Go̱o̱r nɛy man män Nuɛri ɣöö bi nɛy gua̱a̱r warɛgak ɣöö lat nɛmɛ mi ci nɛy car kä go̱o̱r nɛy yɛ thi̱n. Ciɛ kuäärä kä man män Nuɛri diaal kɛ kui̱ do̱ran ɛmɛni jaathin. Ɛ liɛt kä man män Nuɛri diaal kɛ kui̱ do̱r ɛmɛni kaathin ɛn raan Facebook mi la ben a lo̱ŋ ni jɛ. Kua̱r kɛ den gɔw ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m de ci niɛn kɛ wäär kɛn cäŋ däär kaathin. Mi ji̱ ram mi go̱r ɣöö go̱r i̱ yal dɛri ti go̱r i̱ yal dɛri ni ɣöö di mɛ te Nuɛri bä di rɔ la mac thi̱n bi mandan biɛ jek a gɔaa. Mandan Elizabeth Nyatöt Col biɛ jek tiɛ kä Canada. Lätdä kɛ wäär kɛn cäŋ däär. Bi Angelina Nyakuak ni Bol biɛ jek kä Kenya. Lätdä kɛ wäär kɛn cäŋ däär kɛ dee gaat Nuɛri dee kɛn ben i̱di lat mi ci Kuoth cuŋni ɛ kamɛ. I̱ yɔm mi ji̱n wi̱i̱ kä America gua̱a̱mɛ bi Nyacar ɛ Gatkuɔth biɛ jek thi̱n. Bi Mɛrɛ Nyapal Muɔ̱n biɛ jek thi̱n lät kɛ kɛ wäär kɛn cäŋ däär kɛɛl dɛr kɔn ɛ gua̱a̱mɛni. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Australia ni gua̱a̱ bi nyi̱t kɔn naŋ diɔ̱k bi kɔn jek thi̱n. Ti ciɛ nhɔk pi̱i̱ ɣöö bi lät kä man män Nuɛri diaal kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kɛ kɔn nɛy kɛɛl dɛr kä nɛy kua̱r. Ɛ la kuäärä kä man män Nuɛri diaal kä Australia ɛ nyimandan Thɛrɛ Nyandɛɛŋ kuɛ biɛ jek kä nɔnɔ. I̱ yɔak kä gurupdan ɛmɛ kɔn ɛl dɛr kɔn män i̱ di̱t. Ɛ la wä bi nɛy ben jek ram mi käp kɛ gua̱a̱th mɔ di Martha Riek dee yɛ jek thi̱n, di Elizabeth Kun dee yɛ jek thi̱n, di mandan ni Mary Lul dee yɛ jek thi̱n. Kɛn nyin i̱ ciɛ nhɔk ni ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Nuääri kɛ cär gɔw ti bi nɛy ku la män nyiëëŋ. Mandan ni Elizabeth Nyatöt di Mɛrɛ Kat bä di yɛ jek bä, Mɛrɛ Kat bä tëë kä Canada. Mɛrɛ kɛn Marwaŋ ɛ kɛn ɛ a lɛt ɛ te kä Canada. Tin dee nyuur i̱ yɔm mi ji̱n i̱ bi kä Europe bä gua̱a̱mɛn mɛ di nɛy thi̱n ɛni. Ciɛ mar cɛ gɛ li̱ŋ ciɛ mar mɛ Nuääri kɛ män ɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ gaatkɛ. Ala mi ji̱n i̱ bi dhɔr gua̱a̱mɛn ni kä män Nuääri gua̱a̱mɛ kä Europe. Di mandan mi gua̱a̱ di yɛ ben jek cualɛ Mɛrɛ Nyagat ɛ Nyayul. Di Mɛrɛ Buboth di yɛ ben jek. Di pastor mi gua̱a̱ kunɛ lɛ yiɛn ala Martha Nyani Tuɔ̱ɔ̱r di yɛ jek. Ɛ kɛn kɔn ɣɛl derɛ thiek li̱ŋ kä Europe. Mi tëë mi go̱r ɣɛl derɛ gɔw tin te kä Europe bikɛ jek. Kɛn mɛ naŋ diɔ̱k tɔ̱ dee cɔl tɔ̱ni. Nyi da̱ŋ rɛw mi cualɛ kɛ Mɛrɛ kɛn Marwaŋ kɛn Elizabeth ɛ ɣɔɔ kɛn da̱ŋ rɛw bi di̱t kɔ̱kiɛn ɔ bikɛ ben ram mi di̱t kɛp kɛ bä kä kɔm mi di̱t kul te nhiamdan. Ɛ jɛn nyimandan ni Nyakal Jol Ga̱ny, Makal Jol Ga̱ny, jɛn kuäärɛ kɛp kɛ. Ala gua̱a̱ mɛ ram mi käm nɛy kä Europe kä kɔmda ɛ nyimandan ni Nyabuɔ̱ny Buth. Jɛ ram mi käm nɛy kä Europe gua̱a̱ mɛ. Kä Australia ɛ Thɛrɛ Nyadɛɛŋ kuɛ jɛn kɛp kɛ. Mi ji̱n wi̱i̱ rɛy wi̱c in gua̱a̱ cuɔl Malaysia wi̱c in di̱i̱t. Ɛ ti nyimandan ni Thɛrɛ Nyacin Ga̱cin. Ciek in ciek in li̱ŋ. Dee yɛ jiäk kɛn a gaatkɛ diaal cɛ kɛ rol nɛnɛ cɛ rɛ mi ca lar ɣöö diit i̱ kɛn dee kɛ cɛ kɛ kul nɛ kɛ gɔ̱kdɛ. Nyɛn ta̱a̱ te Thɛrɛ Nyacin Ga̱c. A kuäär mal i̱ puɔth jɛ köö cɛ lɛ jiɛn tëë wi̱c mi cɛ wä jal thi̱n bi luny jɔk bä kɛ mal. Jɛ ram mi lät kä Malaysia. Mi ji̱n i̱ wi̱i̱ kui̱c ɛmɛ kä Ethiopia di Martha Nyatiɛm bä di yɛ wä jɛ thi̱n. Kɛn nɛɛkɛ diaal lät kɛn kɛɛl kä Ethiopia ni kä Addis Ababa. Mi ji̱ ram mi ciɛ jɛ wä bi lät kɛɛl kä man mɛ Nuääri diaal bi wä kä Nyatiɛm kɛn gat tiɛc ni kuany bi kɛ wä jäk. Gurup mi ci nɛy kuany ci nɛ gua̱a̱mɛni. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Gambɛla bä bi nyin ni nɛy kuany bä kä Gambɛla bä bi kɛ wä jäk thi̱n. Man mɛ Nuääri diaal wi̱i̱ ni kuäärä. Lɛ nɛy ni gua̱a̱th ci nɛ lɔ̱ŋ. Ɛ Kuoth Nhial cär mɛ Nuääri diaal kä puɔth ɛ kɔ kɔn tɛ̈ nɛ Kuoth Nhial cakɛ tekɛ run da̱ŋ rɛw rɛydɛ. Ala run da̱ŋ rɛw tɔ̱ rɛydɛ ciɛ marɛ cäŋ ram mi cok rɛm mi gua̱c kɛ ram mi dɔ̱diɛn cɛlɛ jɛ. Ɛn dee män wee dee kɛ la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ köö kanɛ mi nɛ rɛy tɛ̈kädä ni community ŋak ɛ gak kɛnɛ ŋak kä ka̱n mɛn gak kanɛ mi nɛ. Ɛn ɛ liɛŋ ni ɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk bi raan ji̱n ɛ group ba yɔ̱ɔ̱n ni jɛ bikɛ pal ɛ bikɛ wiee thiec kɛn kuany luaac Kuɔth Nhial. Mɛ pastor kɔ tɛn i̱ kɛɛl. Dee jiö mi ji̱ ram mi go̱r cär ɛ gɔw ko̱ ben kä Nuääri ci lɔcda ɛ tɛth kɛ ji̱. Ala Egypt ci nɛy rɔ jiäk raan ci nɛy rɔ jiäk gatdä mi cual i̱ Nhial. Ala Nhial ben ku nöŋ ɛ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn ɛ jɛ ram bi lät kɛ nɛy kɛɛl kä Egypt. Bi nɛy liɛm muktäp kä Egypt ɛ gua̱a̱mɔni kɛ ɣöö cɛ bä rɛy kɛ nɛy kɛɛl. Ɛ Kuoth Nhial puɔth ɛ in i̱ gua̱a̱th mi nhɔk i̱ jɛ ji̱n gat Nuääri ni ɣöö di ben kä man mɛ Nuääri diaal ca ji̱ welcome ɛ lɔny i̱ bo̱o̱r lɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛ lat kɛɛl lät kɔn. Ɛ Kuoth Nhial puɔth cäŋ ɛ kɛɛl ɛmɛ mi ci kɔn ɛ cop. Gaat kat kä mi cia ja̱a̱r rɛy duaar ɛ jɛn ja̱a̱l wun i̱ gɔaa cä nɛn. Kap yɛ rɔɔdun mi ram kɛɛl wä däk bi dämuɔɔr bi kap cuc ɛ beny dɔɔr. Cu dämuɔɔr beny dɔɔr bɛ ji̱ guɛy lɛ thil bi wä jäk. Ɛn tëëkɛ video mëë kɔn guic run da̱ŋ rɛw ti ci wä. Tëëkɛ cieŋ mi ca däk kɛ jur kɛ ji̱ kɛ West Africa. Rɛy liɛt mi yɛn a jäl. Da̱ŋ ci yɛn ɛn bä yɛn i̱ diaal thi̱n. Ala ciek ɛmɔ mɛ cɛ däk ɔnɛ kɛ ja̱l. Cɛ muɔ̱n cɛ dho̱l ben cɛ moc kɛ pi̱u ca ram mi cɛ yiëëdɛ cɛ jiɛn. Cu dho̱l mɔ jiök gat mar wänä kɔn wänä kɔn cɛ wänä cuɛ lɔ nyuur kudɛ. Cuɛ puɔ̱nydɛ cuɛ moc kɛ liɛt ɛnɛ cuɛ moc kɛ liɛt cuɛ moc kɛ liɛt. Cuɛ jiɛn ci ciek mɔ tëëdɛ jɛ guɛc lɛɛr. Mëë ca na wä käm nhiam ɛ dho̱l ɛ kun a lɛ jiök wiakɛ cua kɔ käp cua kɔ yiɛn ŋäth cɛ jiɛn. Cu dho̱l ɛ dan ɛ ci duɔth ku ram ɛ dan ɛ ci thuɔ̱k ɛ gua̱a̱mɔni cuɛ kɛn. Kanɛ käp. Kɛ ŋu kɛ baŋ kukä Kuoth. Yɛn i̱ diaal a jɛ rɛy duaar mɔ gat kä luaar run kä bɛ la kɛ la ba jal anɛn i̱ ti ŋäth lɔcdiɛn. Ti kɔn ni kɔn gaat ciek ti cuali gaat ciek nuäärä. Mi tiee mi ci nɛ wi̱c jiäk dup ba jal a gaat nuäärä ti thuɔ̱k. Kä gaat kä mi nhɔk Kuoth i̱ bi yan nɛn kɛ ji̱ tɛ̈r ce̱tkɛ dhɔl yɛn nɛn dhɔl ɛmɛ te nɛmɛ ca rɛt. Ɛ nyuɛny cikɛ nyuɛny bɛl i̱ Kuoth cuk nɔl bä kiɛ wä kui̱ yiër ca dhɔl ɛmɛ ca ciöt ɛnɛmɛ ca rɛt ɛ nyuɛny. Mi cikɛ nɛn midia ruac kɛn tɛn riɛmdiɛn ɛ jaŋ jaŋ ɛn ɛ cua Kuoth cuŋni cua cɔl. Cɛ jiök Kuɔth Nhial tɛn i̱ kuac lɔaac kɛ gaatka. Buɔt tɔ̱ kɛ ɣöö thilɛ kɛ duel wal duel wal yɛn ɛ ji̱n. Wëë yi̱r kɛ ji̱n ji̱n Kuɔth Nhial. Ci Kuoth cuŋni bä kɛ yi̱r. Ɛn mi rɛwdɛ dee Kuoth Nhial dee la̱t tɛ̈th lɔaac kɛ gatdan i̱ ci jɔɔc. Cɛ lar wen ɛmɔ bidio mi kua ka̱m ni jɛ raar. Ala duɔ̱ɔ̱r mi ŋäc jiɛ ji̱ ram mi ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛn ma mual diaal te ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ciɛ ŋa̱n pa̱n na̱a̱n duundɛ ɣöö la ruac ɛ kui̱ gan kä Nyabo̱r jiökdä. Mi tëë kɛ bidio mi bä la̱t. Ɛ bä la̱t kua la̱t yɛ yɛn nyiëë gaat kä kɛ thuɔ̱k. Raan ji̱n ɛ ɣöö bi luny piny lätdɛ ji̱n kɛ tet kä ji̱n ɛ ɣöö bi wä nhial lätdɛ ji̱n kɛ tet. Kä ɣöö bi mi jiɛk jiɛk kɛ ɣöö ca wä diɛn. Ala puɔ̱th kɛnɛ lam bä kɛ lar rɛy lɛp nɛmɛ lɛp nɛmɛ jɛn bä puɔ̱th kɛnɛ lam rɛy lɛp nɛmɛ thi̱n. Tɛ̈r yɛn mi ca lar kɔn wun mi cuali Nyaw Yuäl. Nyaw Yuäl a rɔɔdɛ lam mi ni la wä ni bä li̱w. Cuɔ bä rɔɔdɛ ŋap ruɔ̱n wal bä li̱w thi̱n. Ɛn juëë bä dämandan ni Nyaw ku bɛ näk cɛ wä raar rɔɔd ci nyɔk kɛ ja̱ jɛn nɛmɛ bä la̱t. Bɛ Kuoth jɛ a bɛ wä ni thi̱n. Riet ɛ ci la̱t ɛni. Di jiök gatdä kɛ ɣöö ji̱n ci bidio ka̱m raar. La bidio mi lɛ dee ci yɔ̱ŋ thi̱n. Kä yɔ̱a̱t jiäk kä ci na yɔ̱a̱t kä ji̱n mi ci la̱t mi ci wä ni wal. Ɛŋu mɛ kui̱ lɛ pen ɣöö yɔ̱a̱t na kä kɛ jɛ. Nɛmɔ dee ji̱ bɛl kɛ jɛ. Ci nɛy ti ci dee gaak cikɛ jakä gaak ca cumɛ kɔn muɔɔrikun ca nɛy kuth. Nɛmɔ ŋuɔ̱t dhɔn nuäärä gɔaa. Ca nɛy cumɛ muɔɔrikun ca nɛy kuth. Ɛn lɔcdɛ ca tɛth ɛlɔ̱ŋ gaat kä tin gɔw. Ɛn wec yɛn mi ni mëëdan te nɛy dee wec kɛn dhɔl kɛn nyärɛ kɛn wä jɔk wec bikɛ wä riaŋ kɛ ko̱r in di̱i̱t. Ji̱ la kueth wi̱ny maran. Bi kueth ni dämaran mɔni kɛ ɣöö kɛ yet i̱c. Ŋäc kueth ɛ kɛ gaat ŋa̱t tɔ̱ni. Ci na cup kä diethkiɛn cɛ kɔn daam ni yɛ. Män diaal i̱ ben ti kɛ muɔɔrikun. Män diaal te pan gak kɛ muɔɔrikun. Män diaal lɔŋ nuäär kɛ muɔɔrikun. Män diaal i̱ ji̱ keny kɛ muɔɔrikun. Wä bi jɛn i̱ ben kuoth kä peth buɔ̱ŋ nyiɛŋ gat kä wi̱i̱ yɛn ɛ gɔaa. Kɔn muɔɔrikun bi jɛn i̱ ben kuoth kä peth buɔ̱ŋ gɔaa. Cup yɛn kɛ mɛ gua̱th daam ni yɛ kɛ. Gɔaa kä yɛn gaat nuääri. Kɔn cieŋ jiäknɛ ci ni yɛ dap. Mɛ jäl yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ci ni yɛ dap ɛ kɔn. Kä gua̱a̱th dap ni yɛ thi̱n mɛ dan ŋuän nyiŋ dap rɛy rɛ̈ɛ̈k thi̱n. Dap ɛ gat wi̱i̱ kuenyä kɛ tɔ̱. Dap ɛ gat wi̱i̱ kac kɛ gua̱a̱th kɛ duut ni gua̱a̱th mɛ nanan. Rɛy cuc ɛmɛ nɛ kä kɛmni ɛmɛ nɛ dee rɛy cieŋ. Dee jiök gat kä mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä yɛ gak yɛn dhɔl yɛn kärɔ̱dun cuarɛ cup kä nɛy. Bä luäk yɛ walɛ kɛ cäŋ ɛ kɛl kä pay in ba däkdiɛn. Ruɔ̱n 2027 la ba piek ala pua̱nykun kärɔ̱. Cuarɛ cup kä nɛy kä mi cär kɛn ɛmɛ gat i̱ cuc ɛ nyɔk. Mi la raan lueek kɛ man bi lueek ala maran. Mi cär kɛn ɛmɛ cuc ɛ nyɔk. Ni mi tëë bidio di mi ni West Africa ti kɔn wä capkiɛn tɔ̱ni. A raan a ŋäc jɛn ɣöö nɛmɛ cɛ a lɛ la duŋ riɛk kä ci cɛ yɔ̱ŋ kɛ ŋu dee la ni nyɛn kuäni dee la ni nyɛn ŋu kä ɛnɔ. Ala ɣöö ŋa̱c kɛ jɛn ɛmɔ bidio mi käm ni jɛ raan. Kä mi ca jɔ̱ɔ̱ri kɛ bɛ bɛ lar ɣöö ɛn ɛ thi̱n thilɛ riɛk. Ku bidio mi dee jɔ̱ɔ̱ni ji̱n i̱ ji̱n yɔ̱ŋ wi̱i̱ ti ŋa̱n wi̱i̱ kä kuëny. Ɛ cieŋ ɛ bidio mi bi lɛ bä lɛl ŋu. Cɛ gɔɔydɛ cɛ thuɔ̱k. Thil mi guam mi di lɛ jek thi̱n ɛn kɛn. Kɛ cɛ rual mi di̱i̱t ciɛ nööŋ. Kä ji̱n i̱ mi ci kɔn ka̱m raar i̱ wal. Cieŋ ɛ dan di bä raar di wi̱i̱ wur min ja yiëë ciɛ man ɛmɔ bidio di mɛ ka̱m raar i̱ wal. Ɛ lɔcdun a ci jiɛk. Ci dee kulɛ bä raar i̱ kɛ jɔak cɔn ɛ. I̱ bä nɛy tin do̱kä kɛnɛ nhɔkä bä kulɛ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi thil ram la ni ɛ puɔ̱ny Kua̱ran ni Yecu Kritho thil ram nhɔkä. Kä puɔ̱ny Kua̱ran ni Yecu Kritho nɛy tëë puɔt i̱ jiaath ɛ kɛn ji̱ dhɔaariɛn. Kɛn tëë puɔt i̱ jiaath. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ wi̱i̱ kä kuɔr. Thil ram mi gɔaa thi̱n gua̱a̱r ni Kuoth ɛ te nhial ɛ jɛn ɛ ku kuäär Yecu nal jiɔn cieŋ ram mi gɔaa gua̱a̱r ni Kuoth. Mi ci Kuoth nhial kä ka̱m baŋ tɔ̱ jɛ ka̱m naar la pa̱n naan ca ji̱ kueth ɛ nuääri kä cɛ ji̱ kɛ pi̱c ji̱ ram bi wä nhiam cu nyɛ nuääri cuk a lo̱c. Mi go̱o̱r wä bi lɛt kä bi wä kɛ wä nhiam kä cu cam mi jiääk bä lɔc naath ben jakä jɛt cu jɛ lɛt. Ɛn te mi ta̱a̱ ci ta̱a̱ lia̱a̱ ŋa̱c gaat kä diaal, gaat kä diaal kä Yurop ɛ gua̱a̱mɛ kä America kä Canada kä Australia. Ca ŋa̱c ciɛŋ ɛn panan. A kua̱ wi̱c car wa̱a̱ ti ŋuan wa̱a̱ kɛ kuëny wi̱c car gua̱a̱mɛ ni. Ɛŋä kua yua̱a̱t kɛ kä. Kä ma mɔ lial ŋui̱ tuɔɔk kä jɛ mɔni. Ŋui̱ tuɔɔk kä mandan ɔni. Guic jiɛ mi gɔaa. Video mɛ wa ka̱m raar cieŋ kɛl. Ci puɔth mi ca puɔth ɛ Kuoth ci jiɛ. Kuoth ci lɔ nɛn diaal ci jiɛth. Ni cieŋ dan jɛn ɛ pal ɛ wi̱i̱ cuɔ̱ŋ ca kap cuɔ̱ŋ kɔ lɔ da̱ŋ ŋal jiɛth kä media mi guic yɛn ɛ. Ala wee ci lɔcdɛ jiɛ video bä gäk. Ko̱tin da wanaŋ a duel wal kɛ jal luaacdi mi ci lɔcdi jiath jɛ bä wi̱i̱. Tiɛ kɛ dhol mi ciecɛ kä jɔw cieŋ jiɔ ma di̱t nuŋ jɛ nueeri mëë wal cual nueeri nueer. Wi̱i̱ la wi̱i̱ jiɛ kɔn wun nueeri ciec ni ma yɔr Bentiu. Ca gat duɛny kɛ kä ca däni kɛ ni kɛ di̱i̱t naan. Jɛ la guic jɛ nuɔɔr mi ca mi jiäk mi ci lɔcdi jiäk thi̱n bä video di bä gäk. Kɛ nhɔakä jɛ ɣöö tëk yɛn gaatkä. Kɛ nhɔakä jɛ ɣöö tëk yɛn nyiee, kɛ nhɔakä ɣöö tëk yɛn nyiee ma, nhɔakä jɛ ɣöö tëk yɛn gua̱a̱rä. Ti wut kɛn mi kɔn liŋ wa ci li̱w kɛ wä rɛy wec mɛ cual i̱ Jubɛ. Ca jiɔ baba nɛn ti di kɛn gaat na thɛr ya cuath ca ŋɔk wär Salva Kiir cu muɔ̱n jɛn kɛn loc tɛk mi cär kɛ wal. Ɛmɛ gua̱a̱r nɛmɛn. Kä mɛtdan mi ci ben la thuɔ̱k dee pi̱c jɛn ni lɔcdɛ. Ko kɛn dee ni dee thuɔ̱k tëë kä mɛ raar ɛn kumɛ nɛmɛ bɛ kua kɔl ni thi̱n a wal. Kuoth Nhial kɛnɛ piny jumɛdan bɛ da̱k ni piny, bia liŋ jumɛdan bɛ da̱k ni piny. Kɛ gɔɔy Kuoth Nhial ɛ te nhial ni ciɛ gɔɔydɛ. Kɛ nhök Kuoth Nhial kɛ do̱r mi cual Nuɛr mi thil mi cɛ lil Junub ɛ cäŋ ɛ kɛl. Ɛ cäŋ ni ɛ gat yɔŋ nɛy te ɛ wɛr kɛnɛ cäŋ dɛr ci nɛy kɛ lo̱k. Kä bä luɔ̱c ni ji̱ ji̱n wun mi da̱a̱n ni cual i̱ Tut Kɛw Gatluak. Ni ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n gan ma lar rɔɔdua duth gua̱a̱m mi tɔt. Mi dee dhɔn Nuɛri bä dee la kɛn kɛ ji̱ dee lar ɣöö mɛtdan wun mi cual Tut Kɛw kui̱ mi guic cɛ mi gua̱l lat kɛ kui̱ wec gua̱n. Gan ma dee ilɛ mä imiɛr. Salva Kiir mi cɛ wi̱i̱ ɣöö nɛy tɔ̱ tëëk kɛ tɛr kɛ jɛ kä dhɔr ala dhɔn Nuɛri bɛ kuany ni ji̱. I̱ ko̱ ji̱n ti maar kɛ nɛy tɔ̱. Thil mi dee ilɛ wä lɛl inu, mi dee ilɛ wä lɛl. Kɛ kui̱ wec guur in ca ji̱ dap cin kɛ kui̱ da kɔn muɔɔri. Mi dee ilɛ wä lɛl inɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic lɔcdu jɛ. Kɛnɛ ca̱r guic lɔcdu jɛ. Dee jiök gua̱a̱r ni dhɔn Nuɛri. Kälä ni gatdä kɛ thuɔ̱k. La yal a tɛl luac ɛlɔ̱ŋ yɛn buɔl gɛɛkä kɛ mëë gua̱a̱ cial a tiɛp a pa̱t wi̱i̱c. Kɛn mam mual diaal ci duɔ̱n ŋa̱ ruec wi̱i̱dɛ mi cɛ mi gua̱a̱ mi ci raan lɛt kä ŋa̱ ca ruec wi̱i̱dɛ. Mɛri yi̱ ci lɔcdä tɛth i̱ nyam mi gɔaa kuäär malä puɔth ji̱. Ta̱a̱ yɛ ciaŋ mi gɔaa kä Australia. Nyimandan ni Mɛri yi̱ jɛ tekɛ Kandɛlɛ kuäär malä puɔth ji̱ guärä. Mɛri yi̱ jɛ tekɛ Kandɛlɛ jɛ ram ɛ cik ciöt i̱ ba ŋä cɔl i̱ mual diaal. Mi ci raan nɛn i̱ yɔ jɛn ciek ɛ ciek ciötdɛ kuäär malä puɔth jɛ. Kä ni tekädɛ kä rɛpɛ cieŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ba ŋä cɔl i̱ mual diaal walɛ jɛ ram ëëdan ëë took ɛ ci Kuoth Nhial jɛ yut tekɛ puɔ̱th cotdɛ cuɛ dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw rɛy luaak Kuɔth. A ci mual Yecu Kritho tin gɔw ben ɛ ci mual diaal ben ci ciöt ɛmɔ ci cu duut thi̱n. Mëë ciötdɛ ci cu gɛr.